Bila kita mandi wajib tuh perhatiakan bujur-bujur. Jangan sampai banyu tuh kada rata. Jangan sampai banyu kada rata. Nang paling rancak kalau lalakian banyu itu mungkin kada sampai dua titik. Mun di katiak nih mungkin sampai karena digosok-gosok itu. Yang bisa menyebabkan kaya kada sampai itu di pusat. Nih, luang pusat nih bisa kita kalupaan. Makanya bila mandi ini dikorek-korek nah. Apalagi pusat luangnya dalam. Ujar, lalakian tuh jar bila pusat dalam disayangi bini. Ujar. Ayo am dicek pusat pian dalam apa kada. Ujar bini sayang banget lawan laki itu bila pusatnya dalam. Ujar. Nah, tuh dikorek-korek tuh nah. Pas mandi wajib tuh, karena banyu bisa kada sampai ke situ. Ini masuk area wajib dibasahi nih. Nah, nang kedua, lalakian ini nang bisa kada basah tikar permadani nang dalam tapih. Paham lah? Tikar permadani, paham kada? Keandakan biginya hintalu burung tuh. Itu tikar permadani itu bila kada bujur-bujur digosok, diratakan banyu di situ, bisa kada rata. Han lakian. Hati-hati itu bujur-bujur, nah, dikunjah. Dikunjah. Apa baku kunjah? Nah, bujur-bujur. Bujur-bujuran. Itu bila kita asal-asalan bisa kada basah gitu. Nah, makanya hati-hati banar. Nah, itu lalakian. Jadi luang pusat lawan tikar permadani nang itu tuh. Nang tikar permadani si Utuh Lungor tuh deh. Imbah itu di kakarucutan dubur itu diperhatiakan jua. Di kakarucutannya itu nah, diperhatiakan. Nah, imbah itu kalau bibinian nang bisa kalupaan, ampun maaf, ampun maaf, di bawah kustila. Kan kustila tuh kayak ini kalau. Nah, kan di bawah kustila nih ada ruang. Ya lah, mun kustilanya nih kada diangkat, ruangan tuh karing, kada kana banyu. Ya lah. Nah, jadi diangkat lo nah, angkat lo kustila tuh ke atas. Hanyar di sini digusul. Nah, ya ada, Bo. Jangan sembarangan tahu kubu-kubu kayak itu wara. Nang ininya kada diangkat, jangan, diangkat dulu nah. Set, angkat, bersihi bawahnya tuh. Ampunku guru aja kada baangkatan, kancang masih. Oh, maaleh. Maksud ulun nih napina nah artinya taka bawah sudah tuh. Nah, sudah, sudah, jangan talalu namaok eh. Kenapa dahan orang talalu kijil pulang? Talalu lanji jar. Orang madah kan bujurnya, ya apalagi ketika seminggu Anda prai kada manggawi itu, pas melihat bini mulai mamuruk mukena, bahagianya luar biasa. Wayahnya laki ke kamar melihat bini muruk mukena, oh ma, jar. Eng eng eng, gitu. Kawa sudah dipakai. Asa hari raya bila imbah haid tuh. Nya lalakian ini kan ada sensasi baru dalam rumah tangga. Bila napa? Satu, imbah bini haid. Itu sensasi baru didapat. Perasaan baru di rumah tuh. Yang kedua, bini imbah nipas. Bah tuntung baranak. Habis darah nipasnya sudah. Wah, himung banar laki tuh. Kawa dah umanya dipakai. Nang katiga, nang maulah sensasi baru di rumah tangga, imbah bapisahan jauh. Laki bagawi ke Samarinda, bini badiam di Banjar. Datang 2 bulan tapisah, tu asa hari raya di rumah. Han. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Oh, makin lawas tapisah, makin mesra rahatan ketemuan kaina. Nah, itu sensasi baru. Nang keempat, sensasi baru bisa didapat ketika imbah bakalahi. Imbah bakalahi dua laki bini. Oh, kada kisah malam tuh sengit pertempuran antara Palestina dan Israel. Kada kisah ai. Nya bini guring di kamar, nya laki di luar. Kena subuh, Mau akur sakalinya. Nya bini mamasakakan nasi. Urang mun sarik tu kada mau masakakan. Ini kada, laki dimasakakan ai. Masak nasi, masak lauk, siap banyu minum sudah. Makan, inya bini. Kaitu nyuruh, rajin kada? Bang, makan bang. Itu panggilan sayang misalnya kan. Ini udah. Ngatok kamar. Makan. Eh, jar laki. Kaitu, tapi nyuruh makan sambil bamamai. Makan ai inya laki nih. Ngam, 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 makan. Kena tabalik kena banyu to. Atau istilahnya laki mambalik. Ah, basah, maaf yang lah, maaf yang lah, basah, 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 basah. Musutakan. Maka ditampaha bini pulang. Oh, musutakan. Eh, abang nih nakal. Tidaklah, Dek, abang nggak nakal. Adek suka? Suka, Bang. Nah, itu. Al-Imam Ahmad dan Abu Daud meriwayatkan dari Ali radhiyallahu anhu, ia mengatakan, siapa yang meninggalkan tempat tumbuhnya rambut yang terkena janabah dan tidak membasuhnya, maka akan ditimpakan atas dirinya begini dan begitu dari api neraka. Kemudian Ali berkata, oleh karena itu aku memotong rambut kepalaku. Rancak begundul sidin lah berarti. Dan ketika itu ia berambut pendek. Oh, berambut pendek. Mun kita lalakian nih bagus pang begundul tuh sampai 40 arba. 40 arba begundul. Beturut-turut, kada boleh tahalat. Bila arba begundul, bila arba begundul, bila arba begundul. Karena ini dianggap baik oleh sebagian ulama kita. Seperti disebut dalam kitab Busyral Karim, siapa nang begundul 40 kali arba, insya Allah paham urusan agama. Pakih jadinya. Anak-anak pang nang nyaman digundul, tapi nang tuha kada apa-apa ai jua. Nang tuha begundul tarus. Mining, gundul mining tak nang jadi Shaolin. Nah, 40 arba nang kaya itu. Ya nang di kampung Galeri nang Utuh Gundul tuh ya itu tuh. Jadi si Undul orang Galeri. Begundul aja kada tumbuh rambut lagi. Cuma orang begundul ni nyaman pian mandi wajib kada katahuan mintuha. Coba mun kita rambut panjang basah mandi. Tapi orang begundul karing kepala. Kan itu tuh. Lawan hemat banyu lah orang begundul nih. Napa ada sampo hemat. Ya lah napanya nang disampui. Endul, endul. Al-Imam Ibnu Majah dan At-Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Inna tahta kulli sya'ratin janabatun faghsilu sya'r wanqul basyarah. Sesungguhnya di bawah setiap rambut adalah bagian janabah. Oleh karena itu, basuhlah rambut dan bersihkanlah kulitnya. Bila kita mandi itu habis sabarataan ini dikusai, jar bahasa kami dikusai. Nih, napa ngarannya nih? Di apa? Dikeramas. Wah, dikeramas habis nih. Rambutnya, kulitnya, samuaan dibasahi. Kaya itu orang mandi wajib tak. Bila kita mandi wajib tuh perhatiakan bujur-bujur. Jangan sampai banyu tuh kada rata. Jangan sampai banyu kada rata. Nang paling rancak kalau lalakian banyu itu mungkin kada sampai dua titik. Mun di katiak nih mungkin sampai karena digosok-gosok itu. Yang bisa menyebabkan kaya kada sampai itu di pusat. Nih, luang pusat nih bisa kita kalupaan. Makanya bila mandi ini dikorek-korek nah. Apalagi pusat luangnya dalam. Ujar lalakian tuh jar bila pusat dalam disayangi bini. Ujar. Ayo am dicek pusat pian dalam apa kada. Ujar bini sayang bangat lawan laki itu bila pusatnya dalam. Ujar, ujar. Nah, tuh dikorek-korek tuh nah. Pas mandi wajib tuh, karena banyu bisa kada sampai ke situ. Ini masuk area wajib dibasahi nih. Nah, Nang kedua, lalakian ini nang bisa kada basah tikar permadani nang dalam tapih. Paham lah? Tikar permadani, paham kada? Keandakan biginya hintalu burung tuh. Itu tikar permadani itu bila kada bujur-bujur digosok, diratakan banyu di situ, bisa kada rata. Han, lakian. Hati-hati itu bujur-bujur, nah, dikunjah. Dikunjah. Apa baku kunjah? Nah, bujur-bujur. Bujur-bujuran. Itu bila kita asal-asalan bisa kada basah ngintu. Nah, makanya hati-hati banar. Nah, itu lalakian, lalakian. Jadi luang pusat lawan tikar permadani nang itu tak? Nang tikar permadani si Utuh Lungor tu deh. Imbah itu di kakarucutan dubur itu diperhatiakan jua. Di kakarucutannya itu nah diperhatiakan. Nah, imbah itu kalau bibinian nang bisa kalupaan, ampun maaf, ampun maaf, di bawah kustila. Kan kustila tuh kayak ini kalau. Nah, kan di bawah kustila nih ada ruang. Ya lah, mun kustilanya nih kada diangkat, ruangan tuh karing, kada kena banyu. Ya lah. Nah, jadi diangkat lo nah, angkat lo kustila tuh ke atas. Hanyar di sini digusol. Nah, ya ada, Bo. Jangan sembarangan tahu. Kubu-kubui kayak itu wara. Nang ininya kada diangkat, jangan, diangkat dulu nah. Set, angkat, beresihi bawahnya tuh. Ampunku guru aja kada baangkatan, kancang masih. Oh, maaleh. Maksud ulun nih napina nah artinya taka bawah sudah tuh. Nah, sudah, sudah, jangan talalu namaok eh. Kenapa dahan orang talalu kijil pulang? Talalu lanji jar. Orang madahakan nang bujurnya, ya apa lagi? Nah, di mana palipatan-palipatan, di mana siku-sikuan, itu diperhatiakan. Nah, di lilipatan hidung sini wajib diperhatiakan. Di sisiputan talinga, habis itu di bawah ketiak, di lilipatan nah siku, di lilipatan sini nah digosok-gosok, di hahalapatan jari. Kan mandi wajib tuh wajib berataan basah. Kada kawa kada basah. Nah, itu mandi wajib. Al-Imam Ibnu Majah dan At-Tirmidzi juga meriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, "La yaqra'il junubu wal haidu syai'an minal Qur'an." Orang yang sedang junub atau perempuan yang sedang haid, janganlah membaca sedikit pun dari Al-Quran. Jangan membaca Al-Quran mun kita belum mandi wajib. Al-Imam An-Nasai meriwayatkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, "Wajjihu hadhil buyuta 'anil masjid, fa inni la uhillul masjida li haidin wala junub." Hadapkanlah rumah-rumah ini ke arah selain masjid, sebab aku tidak memperbolehkan masjid bagi perempuan yang berhaid maupun orang yang sedang junub. Nabi kada membulihakan binian nang lagi haid maupun orang junub bertetap atau mondar-mandir di dalam masjid. Ngarannya masjid lah. Beda hukumnya dengan musalla. Bila musalla, binian haid boleh masuk. Itu pun tetap ai menjaga adab, jangan sampai tacicir najisnya. Tapi boleh masuk, namun di masjid dah boleh. Di masjid kada kawa masuk pian. Bilanya musalla kada apa-apa ai, bibinian haid masuk musalla. Kalau misalnya pengajian tuan guru tapi di musalla, pian haid masuk aja. Kada apa-apa karena musalla. Musalla kada apa-apa. Nang dilarang ini di masjid. Kemudian Al-Imam Abu Daud dan At-Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Man ata haidan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Siapa yang mendatangi atau menjima perempuan yang sedang haid atau melalui duburnya, atau berkunjung kepada seorang dukun, berarti ia telah kufur kepada wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bini lagi haid dihubungi, bahaya pian, bahaya. Mungkin bisa jadi penyakit berhubungan badan rahatan haid, karena darah kotor itu mungkin menempel di dinding-dinding rahim, akhirnya jadi penyakit. Yang paling bahaya, rahatan haid itu berhubungan badan, busiah jadi anak. Sebagian ulama kita menyebut, kalau Anda melihat ada orang yang membenci habaib, ada orang yang membenci keturunan Nabi Muhammad, itu dikhawatirkan hasil daripada nikah yang tidak sah atau dihasilkan daripada darah kotor rahatan haid, berhubungan badan pas batianan. Ini mun jadi anak, kemungkinan besar anaknya kada baik. Maka dari itu, lalakian bila bini rahatan haid, jangan talalu baparak-parak, bejejauh haja, sabar. Dan kesabaran Anda itu akan berbuah manis. Ketika seminggu Anda prai kada manggawi itu, pas melihat bini mulai mamuruk mukena, bahagianya luar biasa. Wayahnya laki ke kamar, melihat bini muruk mukena, oh ma, jar. Eng eng eng, kaytu. Kawa sudah dipakai. Asa hari raya bila imbah haid tuh. Nya lalakian ni kan ada sensasi baru dalam rumah tangga. Bila napa? Satu, imbah bini haid. Itu sensasi baru didapat. Perasaan baru di rumah tuh. Yang kedua, bini imbah nipas. Bah tuntung baranak. Habis darah nipasnya sudah. Wah, himung banar laki tuh. Kawa dah umanya dipakai. Nang katiga, nang maulah sensasi baru di rumah tangga, imbah bapisahan jauh. Laki bagawi ke Samarinda, bini badiam di Banjar. Datang 2 bulan tapisah, tu asa hari raya di rumah. Han. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Oh, makin lawas tapisah, makin mesra rahatan ketemuan kaina. Nah, itu sensasi baru. Nang keempat, sensasi baru bisa didapat ketika imbah bakalahi. Imbah bakalahi dua laki bini. Oh, kada kisah malam tu sengit pertempuran antara Palestina dan Israel. Kada kisah ai. Nya bini guring di kamar, nya laki di luar. Kena subuh, mau akur sakalinya. Nya bini mamasakakan nasi. Urang mun sarik tu kada mau masakakan. Ini kada, laki dimasakakan ai. Masak nasi, masak lauk, siap banyu minum sudah. Makan, jar bini. Kaitu nyuruh, rajin kada? Bang, makan bang. Itu panggilan sayang misalnya kan. Ini udah. Ngatok kamar. Makan. Eh, jar laki. Kaitu, tapi nyuruh makan sambil bamamai. Makan ai nya laki nih. Ngam, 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 makan. Kena tabalik kena banyu tu. Tek. Atau istilahnya laki mambalik. Ah, basah, maaf yang lah, maaf yang lah, basah, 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 basah. Musutakan. Maka ditampah bini ya pulang. Oh, musutakan. Eh, abang nih nakal. Tidaklah, Dek, abang nggak nakal. Adek suka? Suka, Bang. Adek suka, ujar anu Amir manakuni Zira. Iya, Bang, adek suka, jar. Han, ayo Zira lawan Amir. Zira, Zira. Amir, Amir. Amirnya almarhum dah. Ada orang mangirimi ulun foto semalam, dapat salam dari Zira aja. Inggih, jar ulun, makasih banyak. Eh, bujur, Zira aslinya. Zira nang minantu Ustaz Arifin Ilhamnya. Inggih. Anu, jar ulun handak lah inya balaki. Sementara ni kada hulu jar. Han, anu masih bayang-bayang Amir tu masih terasa di kehidupannya Zira. Dah handak belaki dulu jar. Han, tahu ulun informasinya. Kita ada orang dalam di Azikra. Oh. Jadi tahu kisahnya jua. Adik suka jar. Asa tatawa ada jua mendangar film. Tapi ending paampihannya nangis pang. Payu tisu di bioskop. Keluar pada bioskop bengkak mata barataan. Oh, menangis banar nonton film 172 Days. Segera tonton di bioskop terdekat Anda. Handil Bakti dada bioskop. Paksa ka Duta Mall dulu. KDM dulu nonton. Ya Allah. Jadi bila bini rahatan haid jangan berhubungan badan. Ini dilarang banar dalam agama kita. Atau berhubungan lawan bini di duburnya. Dulak aja luang muka, luang belakang pulang. Ada lakian bisa kayak itulah? Ada. Ada. Bila bini rahatan normal kada benafsu, tapi bila bini rahatan haid benafsu banar. Bila inya melihat kamaluan muka kada benafsu, bila melihat kamaluan belakang benafsu banar. Ada lah orang kayak itu? Ada. Tapi orang seperti ini jar Nabi kufur dengan wahyu yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad. Ini larangan, kenapa dikerja? Nang sebutingnya disambat Nabi kufur, kahin, urang nang apa ngarannya, mendatangi dukun. Nang jadi dukun tu nyata hudah. Ini nang mendatangi haja nah sudah kufur. Apalagi nang jadi dukunnya, makinnya ai basakutu lawan hantu. Pian bila handak melihat film dukun nih, ya film Sijjin. Sijjin, sudahlah pian nonton jua di bioskop tak? Belum leh. Nah, Sijjin itu, Bapak Ibu, ini spoiler film nih ngarannya nih, judulnya nih. Dilarang urang pang sebujurnya. Sijjin itu film yang memperlihatkan seseorang yang beragama Islam tapi tauhidnya tidak kuat. Si Irma mahandaki Galang. Dan itu memang terjadi, Galang ni suah bapacaran lawan Irma. Sampai Irma itu hamil. Tapi Galangnya kawin lawan Nisa sampai baanak. Jadi cintanya ni bercabang. Si Galang lebih memilih lawan Nisa sampai baanak. Tapi Irma kada terima. Irma kada terima. Oleh karena si Galang ni tetap kada handak menerima Irma, Irma ni gelap mata. Nah, ini nah istilah jar urang cinta ditolak dukun bertindak. Datanglah Irma ke wadah dukun. Pokoknya jar Irma, aku handak jadi satu-satunya. Galang itu jadi milikku satu-satunya. Kayak apapun caranya, Nisa harus mati. Jar dukun, gampang. Mun ikam handak mamatii Nisa, cari darah haidnya. Di mana ada darah haid Nisa dan rambutnya, bawa ke wadahku. Gambarnya jua. Kena aku cariakan kapala hadangan, parut lilit hadangan, batis urang mati, tangan urang mati. Kita panggil hantunya. 5 malam pasti dibantai semuanya. Habis dalam 5 malam. Siap? Siap, jar Irma. Berapapun biayanya. Irma tulak ke rumah Nisa, bajalan kisah bailang, tak masuk ke kamar mandi, cacarian di bak sampah. Ada darah haid di Softex, ambilnya. Nah, itu kisahnya. Rambutnya ambilnya, gambarnya ambilnya, cacarian inya. Bawanya wadah dukun. Dukun mencari batis urang mati, tangan urang mati, kapala hadangan, saraba macam. Han. Langsung, wah, dukun manggil hantunya tuh. Wah, sampai dukun mamingkuti nang sesajinnya tuh kayak ini nah tangannya. Sampai sudah datang hantunya, baguyang rumah dukun kayak kena gempa. Wah, kayak itu. Datang hantunya. Nah, hantunya tuh nang dikirim ka wadah si Nisa. Makanya Nisa tuh dalam 5 malam kehantuan banar. Kehantuan banget, sadis pembunuhannya pian. Sampai nang umanya, umanya tuh garing, kawa bangun. Maapa bangun? Ka dapur. Mangubui awak pakai kuah. Kuah nang lagi manggelagak dikubuikan ke awak. Mati. Sadis pian. Siapa nang ada hubungan darah mati. Segera Anda tonton di bioskop terdekat Anda. Han bungul banar. Bungul banar bacaramah kaya itulah. Berarti jar guru ni nonton tarus ke bioskop. Ya Allah, ya Rasulullah. Kada, ulun tu manonton bila ada waktu luang, nonton ulun maudak-udak pikiran. Asa mauk jua leh sambil malihati kitab aja nang kini. Asa mauk jua, handak jua refreshing otak. Jadi duduk ulun nah kaya urang jua. Kadada pang ulun datang ka bioskop tu babulang, bagamis, kadada. Maulah urang tumbur banar ai. Ulun datang ka bioskop kaya urang ai jua, basalawar, babaju hem, batopi, bamasker, kacamata hirang. Siapa nang tahu? Bagipak bahu kada jua urang tahu. Paling dangar suara, kaya suara Guru Yanur pian to, jar. Lain loko, jar ulun. Loko tu jar buhannya nyata ada urang Kalua. Urang Banjar kalo, inya loko. Han, kada kawa jua leh manutupi. Apalagi tabuka masker, ya Allah. Nah, iya loko jar. Tabuka masker. Kada salah lagi am, jar. Nah, itu. Al-Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان جنبا فأراد أن يأكل أو ينام توضأ، توضأ وضوءه للصلاة. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berada dalam keadaan berjanabah, Nabi tu junub, lalu handak makan atau tidur, beliau berwudu seperti wudu untuk salat. Nah, makanya dihukumi sunnah. Pian junub, handak makan, wudu dulu. Bahkan dalam sebagian kitab disebut, bilanya makan dalam keadaan junub, mawarisi pakir. Nah, jadi bila handak makan jua, baudu dulu, hanyar makan. Handak minum, baudu dulu, hanyar minum. Sunnah. Handak guring, baudu dulu, hanyar guring. Kita ni junub, handak guring, baudu dulu, hanyar guring. Nah, itu. Atau tadi handak apa tadi, mendua kali. Nah, itu tuh baudu tuh, mahalatnya tuh baudu. Baudu. Jangan artinya dilap pakai tisu aja, imbah tu basaan pulang, jangan. Baudu dulu, hanyar basa pulang. Nah, kaya itu. Mana guru, jar, keterangannya ngintu? Ada dalam kitab Syarah Hadis Jibril tu ada. Habib Zain bin Smith menulis dalam kitab sidin. Kemudian Al-Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, "إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود," nah, ada hadisnya, "فليتوضأ بينهما." Apabila salah seorang dari kalian manjima istrinya, kemudian handak mangulangi lagi, ya maasai tadi, babak kedua. Nah, hendaklah ia berwudu di antara masing-masingnya. Nah, baudu, ya pas saja sudah keterangannya. Jadi bilanya kita junub, handak makan, baudu, handak guring, baudu, handak maulangi lagi, baudu jua. Sunnah kaya itu. Al-Imamul Bazzar meriwayatkan hadis dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, "إن الله ينهاكم عن التعري فاستحيوا من ملائكة الله الذين لا يفارقونكم إلا عند ثلاث حالات، الغائط والجنب والغسل. فإذا اغتسل أحدكم بالعراء فليستتر بثوبه أو بجذمة حائط أو ببعيره." Sesungguhnya Allah melarang kalian bertelanjang. Allah melarang kita batilanjang. Kecuali nang dibolehkan batilanjang itu dua laki bini. Dua laki bini. Ni bab kisah aurat dulu lah. Bab aurat. Urang dua laki bini kadada aurat. Artinya inya bulih balilihatan badudua to. Laki malihat ampun bini, bini malihat laki saikungan, la aurata lahuma, tidak ada aurat bagi keduanya. Sedangkan lain pada itu, kita disuruh menutup. Kita sorangan pun disuruh menutup, jangan batilanjang. Minimal lamun kita sorangan, kamaluan muka dan kamaluan belakang batutup. Ya istilahnya basimpak atau pakai boxer. Nah, tu sakada-kadanya tu nang ditutupi itu. Sakada-kadanya itu mun sorangan. Amun di tangah urang kada kawa kita. Timbul pian bajamur jua lah. Baya tulak ka Bali, bajamur jua bacawat. Urang nang bajamur putih-putih dan agamanya pun kada Islam. Ada seorang Islam bajamur, awak hirang hudah bajamur pulang. Akhirnya ai lutong jadinya. Cukup haja kalau kita bajamur di pahumaan sudah. Kada usah gin bajajamur nah artinya pinggir pantai situ. Nah, jangan-jangan ditampaiakan aurat tu, disayangi pun, disayangi pun. Maka bersifat malulah kepada para malaikat Allah yang tidak berpisah dari kalian. Malaikat ini selalu ada lawan kita. Malaikat ini selalu menyertai kita. Maka malulah, kata beliau, kepada malaikat. Kecuali malaikat itu mamisahi kita dalam tiga lokasi, tiga keadaan. Dalam hal ketika buang air besar, malaikat kada umpat. Tapi nang bisa umpat ka WC itu setan. Setannya umpat. Nah, makanya masuk WC itu babacaan. Sebelum melepas pakaian, kita babacaan bismillahilladzi la ilaha illa hu. Bila kita membaca itu, maka dijadikan dinding sehingga setan tidak bisa melihat aurat kita. Setan itu bisa naksir loh lawan manusia. Mau setan bibini, mau setan lalaki, inya bisa naksir lawan manusia. Rahatan buang air besar, malaikat tidak menyertai kita. Kemudian ketika berjanabat, ketika junub, malaikat pun kada menyertai kita. Inya bejauh sampai kita suci, mandi wajib. Dan ketika mandi, malaikat kada maumpati kita ketika kita mandi. Oleh karena itu, apabila salah seorang hendak mandi telanjang, maka hendaklah ia menutup diri dengan kainnya atau dinding atau dengan ontanya. Harus ada penutup. Harus ada penutup. Nah, lalu kita mandi itu disuruh pakai talasan, jar urang, pakai talasan. Ada baju, ada pakaian yang menutupi aurat kita. Ya, sakada-kadanya basempak rahatan mandi tuh. Ibu-ibu nih betapih dadaan misalnya mandi. Sakada-kadanya itu. Ada ulun pernah mendengar bibinian nih, khusus binian utamanya lah. Bila bibinian tuh jar mandi batilanjang, tilanjang bulat. Efek sampingnya kaina di antaranya laki kada tapi baliur lagi melihat saurang. Laki kada tapi nafsu lagi melihat bini. Gara-garanya napa? Bini katuju mandi batilanjang. Nah, itu hati-hati banar, tak perhatiakan bujur-bujur. Abdur Razzaq meriwayatkan hadis dari Ibn Juraij radhiyallahu anhu, ia mengatakan, diberitakan kepada aku bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar rumah. Tiba-tiba beliau melihat pegawai, seorang upahan, seorang upahan beliau mandi dengan bertelanjang. Beliau bersabda, "Aku melihat engkau tidak merasa malu kepada Tuhan engkau. Ambillah gaji engkau dan kami tidak membutuhkan engkau." Jadi ada orang mandi, tapi mandinya ini batilanjang. Lalu kemudian ketahuan pada mandi batilanjang, itu diampihi jadi karyawan, jadi pegawainya diampihi karena kada menjaga diri. Nah, itu makanya hati-hati banar tu lah. Jadi bila sorangan jangan mandi batilanjang, bacawat paling kada. Ada tapih basahan kita, tapih talasan kita spesial. Tapih talasan itu pulang ditapas baik-baik. Bah tuntung mandi tu ditapas baik-baiknya, ada orang pangoler. Orang pangoler. Mandi batapih, bujur ai batapih, tapi dilambak. Ngerti lah dilambak. Bah tuntung mandi lambak, ditapas kada, sikat ha, mauk iwak saluang di sungai. Kada bagus nang kaitu, nang basah kaitu dilambak di lantai kamar mandi lah. Busiah pang ada halilipan babuat, ada kelabang. Ya apa pian? Nah, makanya hidup tu jangan jorok. Hidup tu jangan katuju rigat. Kita Islam diajarkan bersih. Islam ini paling katuju bersih. Islam kada katuju rigat. Kada katuju rigat. Amunnya misal tapih talasan tadi baandak di situ aja, lalu kita biarkan balambak basah nang kaya itu, kada bagus itu. Tapih talasan tu tuntung kita mandi ditapas bujur-bujur, disikat, kita dadai. Kena handak mandi kita pakai lagi, kan kaya itu. Makainya pun jangan langsung dipuruk, dicek dulu. Kalau pina ada kelabang atau ada kalajengking, hati-hati pian. Hati-hati. Nang lembab-lembab kaya itu mungkin ada binatang apa barikit di situ. Hati-hati. Nah, makanya Islam tu mengajarkan ketelitian. Islam itu mengajarkan kebersihan. Islam itu mengajarkan keindahan. Kenapa kita jadi pemeluknya tidak memperhatikan itu? Perhatikan bujur-bujur. Maulah dalam agama kita nih, kita disuruh sembahyang dalam keadaan benajis, dalam keadaan kita bahadas. Kada mau, itu pertanda Allah tu kada katuju nang rigat. Syarat sah sembahyang, kita tahu berataan. Suci pakaian, suci badan, suci tempat. Pakaian kita bersih, tidak ada najis. Awak kita bersih, tidak ada najis dan tidak ada hadas. Tempat kita barasih, tempat sujud kita, tempat sembahyang kita barasih, tidak ada najis di dalamnya. Artinya agama kita ni bujur-bujur mengajarkan kebersihan, kesucian, kerapian, keindahan. Jangan sampai hidup ini pambarang. Jangan sampai hidup ini sembrono. Sembrono. Jangan, jangan demikian. Sampai ada orang nang pembersih luar biasa tu lah. Nya kada kawa aja melihat rigat sedikit sariknya. Saking pembersihnya. Paribahasa rumah sidin tu kawa dijilat lantainya. Saking bersihnya. Han, kaya apa? Urang mahir pembersih. Coba mahir parigat. Eh, napa-napakah tahambur. Napa-napakah tahi cacak bilang lipak-lipakan di lantai. Kadanya manyapui. Di taweng tahi cacak hibak. Kada inya maurusi. Tahu HP haja dipicik di rumah. Basisimpun kada bisa, babarasih kada bisa. Han, ya nang rancak ulun kisahakan tu nang kutang taka kursi tamu tu ya kaya itu tak. Mahir sembrono. Kutang taka kursi tamu, ya apa kisah? Iya tamu ni ngaran hanyar naik, kada balilihat tahu duduk eh. Baya duduk maanyat burit. Asa bagugunungan. Angkat, nah ditating, iya ai. Dua apa tali nang paling sakti nang bisa maikat dua biji gunung. Ya Allah, maka ukurannya XXL. Error utak nang tamu langsung. Uma ja tamu mun nang kaya ini kukurungannya, nang kaya apa barangnya. Han, lalu minik kaya tamu. Han, orang sembrono. Hah? Naudzubillah min dzalik, bisi bini sembrono. Makanya bibiniannya apik-apik pian tu. Bagus-bagus, rapi-rapi. Bapakaian tu rapi-rapi, bila handak kaluar tu ditutup bujur-bujur. Jangan ditampaiakan ka urang, ini kustila babuangan. Hah? Apakah urang kada baliur malihat kustila pian? Hah? Siapa nang kawa menebak hati manusia? Kada ja urang nang asir, ujar saurang. Busiah nang malihat kucing garong. Napa? Pada handak marungkup ha lagi. Nah, sesuatu nang indah-indah itu disimpani, disimpani, jangan nang di apa, diumbar-umbar, jangan. Nah, makanya Islam tu maajar, ajaran Islam tu barataan penuh dengan hikmah. Ajaran Islam itu sangat-sangat menguntungkan, sangat menguntungkan kepada pemeluknya. Itu luar biasanya agama kita. Aja hingga sini gin dulu nah. Kena kita sambung setengah bulan nang akan datang, insyaallah. Nah, hingga sinilah ulun minta rela mun ada salah ada khilaf, mudahan hadir beberkat, nah, kabul hajat, selamat dunia, selamat akhirat. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أهوال أهل النار. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.